Como empieza el Tali a cantar, su mente empieza a funcionar, las palabras se empiezan a enlazar y madre mía, mira, ya verás como yo voy a ganar la borracho battle y no hay desate porque vengo, ya verás, yo te pego con aguacate, yo te meto tantos cates que acabarás con Luis Suárez sentado en la mesa tomando mates. Tomando mates como una puta maricona, y yo cabrón no se cae en trato ya con lo dejo en coma, porque esto chacho es borracho pastel como la batalla de Olesa. Un saludo para el Jonah y para el Kev o para el Kevin. No soy un pin, yo subo grados como grados Kelvin. Yo cabrón porque grados Fahrenheit, ¿qué pasa? Esto es OSK Tarrasa. Vengo fumando de la santa, original que la mandé a atraganta. Sabes que mi flow ya te apalanca. Original dice pull up, mira, y suena el danziquiran, original que la mene la instrumental, my friend, a mí se danziquiran. Oh, Yo, hermano, tú sabes cuál es la que hay, colega, por favor, put your hands up in the air. Contando, vengo yo aquí, no voy andando aquí sí con una night. Me están contando, colega, me dice tete, estás cantando, no escucho falete. Vengo aquí, estás claro que no soy una chica, aunque yo uso unos pendientes. Unos pendientes, y yo tampoco, mira hermano, ya lo sabes que yo siempre me sofoco. A veces me tiran de tísico, no huelo químico, igualmente rapeando me vuelvo loco. Mira primo, descoloco ya este estilo que ya sale hardcore. Es como que te atropelle un tractor. Míralo mi hermano, sabes que yo te hago un tracto con el diablo y le saco todo el extracto. Mira loco, sabes yo a esos ya me lo fumo. Mira loco que sabes que está nulo. Mira loco que me lo fumo como el humo. Hijo de puta, sabes que ya los tumbo. Mira si quieres pues te las sigo. Si quieres todas las frases te las prosigo. Mira loco que sabes que nadie de aquí. Mira cabronazo pues puede conmigo. Puede conmigo, traigo el estilo hardcore. Sabes que lo hago, decimos el tractor. Míralo cabrón, que aquí la pongo dura. Sabes que representando Tarrasa la cultura. Ya, sabes que lo hago siempre a diario. El chico de clase que echaban representando vocabulario. Míralo cabrón, me echaron del colegio y ahora soy el de la clase, el más necio. Dale. Ya, son buenas improvisaciones de invención en el colegio, compañero, no te enseñan nada de valores. De esta pista somos borrachos como el Baraja y también como el mismo Luis va. A base de rap suenan las penas, no hay problema. Hip hop en Terraza, resolvemos los problemas. La gente de aquí es muy copada, las mejores batallas es lo que habla y que le den a la mierda de Magba. A la mierda de Magba, pero después de esta mierda ya vendrá a representar el Magba. Yo sudo de Rajoy, ellos van y me voy. Yo marco como Van Nistelrooy, quiere que la suelte otra vez y me da igual lo que quieran porque madre mía, mira da pereza, no representa esos yonkis con sutileza que la raya del campo se la meten a la cabeza. No, y en el rap yo no quiero influir, pero ¿quién quiere el Magba cuando tenemos la plaza Ricardo Alcamí? Mira. Se desfasa y viene improvisando siempre el niño de Terraza, porque mira, como en un momento siempre se entretiene. He vuelto a mis orígenes y el nivel se mantiene. Pues me acuerdo cuando llegué aquí en tercer puesto, cuando nací, incluso cuando pillo el micrófono y nunca lo detesto. Luego el amor, porque en Terraza no somos raperillos, aquí lo soltamos hardcore, míralo. ¿Cómo podemos venir a ser gorilas como Godzilla? Y aquí venimos reventando con el grajo y el Kila. ganja smoka, ganja smoka. Well, yeah. Yo, tell them, yo, ganja smoka, only ganja smoka. Aunque haya mucha, pues siempre me sabe a boca, man. Ganja smoka, only ganja smoka. No soy delincuente, solo por fumar de la mota. Again, ganja smoka, only ganja smoka. No. Ganja smoka, Lord. Mira. ¿Quién va? Yo, rapeamos porque rapeamos con toda la gente. Loco ya lo sabe, representando el continente. Somos raperos y de ellos somos conscientes. Unos mejores, otros peores, pero aquí todos lo sienten. Escúchalo, eso se sienta aquí en el Cora. El rap es por dentro, hermano, el rap no decora. Mi hermano sabe que yo siempre lo mejoro, porque mira, lo rapeo por corazón, no por oro. Yo, mira, me cago en el pelele que sale en la tele. Me dicen no tengo papeles, tengo para hacerme una L. El estado te jode siempre, primo. Yo soy de los mejores de ritmos hardcores. Yo cabrón, si sabes que le mete OSK en la improvisación, porque Gaston Tacos lo pongo contra la pared. OSK Tarrasa primo representa Campalet. Representa Campalet.
Mira, es así. Vente para acá, vente. ¿Cómo viene? Mira, no ha cambiado nada del 16 al 17. La gente sigue igual y pidiendo que se le respete. Para chulear y fardar le ponen mucho empeño. Humildad en las personas es lo que yo quiero en serio. ¿Crees que vives en un sueño? Mi sueño es siempre ser mi propio dueño. Nunca iré solo, siempre iré de frente. Y si me pasa algo tengo gente Vamos, buena. Gente, y tengo todo, lo hago aquí, sí, a mi modo. ¿Sabes por qué yo vengo y escucho a todo? Porque en la instrumental no me incomodo. Vengo aquí y yo sí me expreso. Vengo las menores, solo me dicen que quieres eso. Son 21, mami, ¿sabes por qué tú eres menor? Y por eso no te bajo tu queso. No te va tu queso, pero mira, ya verás cómo frena, porque no pueden competir conmigo, porque ya verás que yo rompo el sistema. Muchos me vienen de buenos cuando en verdad vienen por la espalda, como nenas. Quieren que rape doble tempo, no hay ningún problema. Puedo hacerlo, puedo sentirlo, ya verás, se vas a vivirlo. No en contarlo, en sentirlo. Lo has pillado, pero espera, yo como el terco, nos rapeamos para llenarnos la cartera. Puedes venir para poder recorrer con toda la mierda que puedes devolver, porque encima de la rima negra puedes venir para poder ensombrecer, porque te juro que en un momento encima de cualquier base puedo venir a correr. ¿Quieres mi rima? Si quieres por unos 4 céntimos te la puedo devolver en la caja. Ves como siempre se desfasa cada vez que siempre vuelvo a improvisarme en mi casa. Míralo, como mi boca nunca se quedó callada, pues al final siempre vengo representando a toda la gente de Camparellada. Mira, Ok, yo. Mira, loco, sueno y... Ha quedado sin base. Dale. Entra. ¡Que viene! Mira, loco, espero que se respete. Mira, loco, me da igual que me lo cuenten. Joder, aquí, todos reales, sí, todos reales aquí 24/7, mira, loco, sabes que tengo todo el talante, que suelto todas las rimas por muy... Ay, mierda, se me ha ido, loco, no pasa nada. Por eso que te tiro ya las párrafas. Oh, well, rubber up style, you know? Ya, a mí se ponme tiempo, que no me aclaro. 3, 2, 1. Alrighty, natty, mic again. Alrighty, natty, mic again. Original, Killamen, siempre al 100%. Tengo más oro en los dientes que Lil Wayne. Alrighty, natty, mic again. Alrighty, natty, mic again. Siempre mostrando la cultura, siempre al 100%. Hablando de Lil Wayne, también está 50 Cent. Ellos cabrón, primo, representando. Porque te lo digo, Jambo, estoy llamando es que va a tomar por culo a esos que están gobernando. Porque te lo digo, en su madre me estoy cagando. ¿Cuánto Tú sabes, cuesta? Loco, ellos ¿Cuánto fumando vale? choco, ellos alto en taco, yo ¿Cuánto? lo derroto, yo lo noto. Que me representa 4 elementos, porque eres elemental que representamos todos. Ya que cantamos claro en castellano, peruano, venezolano, de todos los lados, muevo la mano. Mi compañero tiene el oro como Lil Wayne, pero yo tengo el oro como si estuviera siendo un mismo gitano, porque ellos tienen oro como camarón de la isla. Nosotros solo estamos claro encima de esta pista que se meta como Christopher Nolan. El compañero de parte la voz es Cancerbero, pero en versión española. española, te traigo lo que mola en la City, que está Rasa, provincia Barcelona. Una más y Míralo, voy a pillar cabrón, algo de comer. Que yo siempre reviento. Aquí me representa Tarrasa y estos 4 elementos. ¡Vamos! Míralo, cabrón, que te traigo el spam. No pasa nada, sabes que rapeamos nada mal. Míralo, cabrón, que te lo traigo en la street. Más vocabulario que el jodido de John Beef. Yeah. Última. Esta es 4 elementos, porque sabes, no te miento, ya reviento en el momento, el pavimento ya se cae, porque estoy siempre ya activo. Mi hermano ya lo sabes que me lo tiró tranquilo. Mira, primo, sabes que esto no es juego de novatos, porque sabes, siempre nos cargamos a todos esos toyacos. Ellos entran, yo les saco, si quieren a yo les mato. Los 4 elementos representan 4 gatos. Yeah.